Hi guys, welcome to my YouTube channel. Iti mang ada hita poltoffee hata nona kela ape hawasa tea time ekata kanna. Iti meka apita hari lesiyesulu amtra apita kege hada ganna puluwan. Mekata apita ona wenawa pol sini lunu coloring jalaya. Iti api mulinma karaganna one ape tatiyata bata ga ganna eka. Mokada api hadana talape alena sulu nisa ek galawenna. ඉතින් ඒ අතරතුරේ අපි pan එක ලිපේ තියා ගන්න ඕනේ. එලේ ඒකට සීනි, වතුරයි, ලුණුයි එකතු කර ගන්නවා. මේ වෙද්දි අපේ ලිපේ heat එක lower heat එකයි. දැන් අපි ඒක හොඳින් කලවම් කර ගන්න ඕනේ. මේ සීනි ටික දිය වෙලා වතුරත් එක්ක එකතු වෙනකම්. Hey, Antam, since you're doing this, I am. When we are going to make a political cut, we are going to make a political cut. Then අපි මේකට coloring add කරන්න ඕනේ. මම මේ පාර ගත්තේ pink color. මේ වගේ හැඳි ගාද්දී මේක තලපයක් වගේ හැදෙනකම් අපි හැඳි ගන්න ඕනේ. මෙන්න මේ වෙලාවේදී අපි මේක තැටියට දා ගන්න ඕනේ. පස්සේ මා spatula එකකින් මේක හොඳින් මට්ටම් කර ගන්නවා. Then the calic pagana tamai thing. Neta my apicapaga the cali. That the apirasabalu make home the gill. Make animana mugula tricarana, no dani al wanted animana shakarana, amatakaranepa.